sungai. Kau adalah tempat hewan-hewan kecil yang lewat. Tapi mengapa orang-orang membuang sampah di tempatmu? Seharusnya orang-orang membersihkan tempatmu. Kau bisa mengalir sampai jauh dengan air yang menyegarkan. Anak-anak juga bisa dengan senyum ceria mendatangi tempatmu. Ikan-ikan bisa tinggal di tempatmu. Orang-orang bisa mandi di tempatmu. Kau mengalir terus-menerus, dan kau mempunyai banyak-banyak nama. Airmu sangat menyuburkan tanah. Tapi kasihan sekali nasibmu kini. Di tubuhmu banyak sampah. Siapa garangan yang merusakmu hingga banyak limbah yang ada di tubuhmu? Tangan-tangan jahil manusialah yang membuatmu kotor. Padahal mereka itulah yang membutuhkanmu. Air milikmu menjadi tumpuan hidup mereka. Hari ini kami datang ke sungai yang bersumber di kaki Merapi. Ini adalah sungai yang penuh misteri, menyimpan mitos dengan rapi. Sangkan Paraning Dumadi, Manunggaling Kawula Gusti. Batu tak pernah habis dicari, pasir tak surut digali, sebagian menjadi candi. Berkah melimpah letusan Merapi, menyuburkan tanah kami yang akan teringat, akan keringat leluhur yang menjadi saksi.
Jakarta tetap setia menjaga sungai jiwa, membelah kota dengan segenap rasa cinta, mengalir tenang dan kadang menghanyutkan, hingga menjadi saksi zaman yang tak bisa diciutkan. Mengalir dari sisi utara menuju ke selatan, mengalir di sisi timur istana, membawa harapan, lalu lurus menuju muara laut selatan.